Tous les peuples battaient les mains, acclamaient Dieu en éclat de joie. Alléluia. Tous les peuples battaient les mains, acclamaient Dieu en éclat de joie. Alléluia. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse, faisant luire sur nous sa face. Sur la terre on connaîtra tes voies, parmi toutes les nations ton salut. Tous les peuples battaient les mains, acclamaient Dieu en éclat de joie. Alléluia. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Tu juges les peuples en droiture, sur la terre tu gouvernes les nations. Tous les peuples battaient les mains, acclamaient Dieu en éclat de joie. Alléluia. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse et qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Tous les peuples battaient les mains, acclamaient Dieu en éclat de joie. Alléluia. À toi Dieu la louange des peuples, unanime la louange des peuples. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tous les peuples battaient les mains, acclamaient Dieu en éclat de joie. Alléluia. Le Christ Jésus, notre Sauveur, s'est humilié jusqu'à la mort. Alléluia, Alléluia. Ceux qui le suivent dans la mort partageront la vie de Dieu. Alléluia, Alléluia. Heureux les pauvres en l'esprit, car le royaume s'ouvre à eux. Alléluia, Alléluia. Il est la voie, la vérité de ceux qui cherchent son visage. Alléluia, Alléluia. Ils monteront sur la montagne, ils se tiendront dans son lieu saint. Alléluia, Alléluia. Heureux les doux, heureux les forts, car ils posséderont la terre. Alléluia, Alléluia. Jésus connaît la soif des hommes, comme un berger il est conduit. Alléluia, Alléluia. Quand il traverse les déserts, vers les eaux vives du salut.
Psaume 8. Ô Christ, tu es la splendeur de tous les saints. Tu nous donnes de marcher en ta présence, enveloppé d'une nuée immense de témoins. Ô Christ, tu es la splendeur de tous les saints. Tu nous donnes de marcher en ta présence, enveloppé d'une nuée immense de témoins. Ô Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers. Ta majesté suprême est chantée par les lèvres d'enfants de tout petit. Tu opposes ton lieu fort à l'agresseur, pour réduire ennemis et rebelles. À voir ton ciel, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu fixes. Qu'est-ce que l'homme que tu en gardes mémoire, le fils d'Adam que tu en prennes souci. À peine le fis-tu moindre qu'un Dieu, le couronnant de gloire et de splendeur. Tu l'établis sur l'œuvre de tes mains. Tout fut mis par toi sous ses pieds. Brebis et bœufs tous ensemble, les bêtes même sauvages, Oiseaux du ciel et poissons de la mer, parcourant les sentiers des eaux. ô Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, ô les siècles, Amen. Ô Christ, tu es la splendeur de tous les saints. Tu nous donnes de marcher en ta présence, enveloppé d'une nuée immense de témoins. Psaume 33. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sans cesse en ma bouche. C'est en Dieu que mon âme se loue, qu'ils écoutent les humbles, qu'ils jubilent. Magnifiez avec moi le Seigneur, exaltons tous ensemble son nom. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes frayeurs me délivre. Qui regarde vers lui resplendira, et sur son visage point de honte. Un pauvre à qui Dieu écoute, et de toutes ses angoisses il le sauve. Il campe l'ange du Seigneur, autour de ses fidèles il les dégage. Goûtez et voyez comme est bon le Seigneur, heureux qui s'abrite en lui. Craignez Dieu pour les saints, qui le craignent ne manque de rien. Le riche et dénué affamé, qui cherche Dieu ne manque d'aucun bien. Venez, fils, écoutez-moi, la crainte du Seigneur, je vous l'enseigne. Où est l'homme qui désire la vie, et prie le jour où voir le bonheur? Garde ta langue du mal, tes lèvres des paroles trompeuses. Renonce au mal, pratique le bien, recherche la paix, poursuis-la. Sur les méchants la face du Seigneur, pour ôter de la terre
les yeux du Seigneur et pour leur clameur ses oreilles. Ils crient, le Seigneur écoute, de toutes leurs angoisses il les délivre. Des cœurs brisés, le Seigneur est proche, il sauve les esprits abattus. Malheur sur malheur pour le juste, mais de tous le Seigneur le délivre. Le Seigneur garde tous ses os, pas un ne sera brisé. Le mal tuera l'impie, qui déteste le juste expira. Le Seigneur vient racheter ses serviteurs, qui s'abritent en lui n'expira point. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Christ, tu es la splendeur de tous les saints, tu nous donnes de marcher en ta présence, enveloppé d'une nuée immense de témoins. Quatrième chant du serviteur, page 294. Comme un surgeon, le serviteur a grandi, comme une racine en terre aride. Sans beauté ni éclat, nous l'avons vu, et sans aimable apparence. Objet de mépris, rebut de l'humanité, homme de douleur, connu de la souffrance. Semblable aux lépreux dont chacun se détourne, il était méprisé, compté pour rien. Oh, c'était nos souffrances qu'il portait, nos douleurs dont il était accablé. Et nous, nous pensions qu'il était châtié, frappé par Dieu et humilié. Il a été transpercé par nos péchés, broyé à cause de nos crimes. Le châtiment qui nous obtient la paix est sur lui, par ses plaies nous sommes guéris. Comme des brebis, nous étions tous errants, chacun suivant son propre chemin. Et le Seigneur a chargé du poids de toutes nos fautes. Affreusement traité, il s'humiliait, il n'ouvrait pas la bouche. Comme un agneau conduit à l'abattoir, une brebis muette devant qui l'attend. Il a été retranché de la terre des vivants, il a été frappé à mort par nos péchés. Mais s'il fait de sa vie un sacrifice d'expiation, il verra sa descendance et prolongera ses jours. Ce qui plaît au Seigneur par lui s'accomplira, après les épreuves de son âme. Il verra la lumière et sera comblé éternellement. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 96. Jubilate Deum, jubilate omnis terra, jubilate Deum. Jubilate Deum, jubilate omnis terra, jubilate Deum. Dieu règne, exulte la terre, que jubilent les îles nombreuses. Ténèbres et nuées entourent, justice et droit
sur l'assise de son trône. Un feu devant lui s'avance et dévore alentour ses rivaux. Ses éclairs illuminent le monde. La terre voit et chavire. Les montagnes fondent comme cire devant le maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice. Et tous les peuples voient sa gloire. Honte aux servants des idoles et qui se vantent de vanité. Prosternez-vous devant lui tous les anges. Sion entend et jubile. Les filles de Juda exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi tu es Seigneur, très haut sur toute la terre, Surpassant de beaucoup tous les anges, Dieu aime qui déteste le mal. il garde les âmes des siens, et de la main des impies les délivre. La lumière se lève pour le juste, et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Jubilate Deo, jubilate o mystère, jubilate Deo. De Sulpice Sévère au 5e siècle, Martin le plus digne de l'épiscopat. À l'époque de la fondation du monastère de Ligugé, on réclamait Martin pour l'évêché de Tours. Comme il était difficile de le faire sortir de son monastère, quelqu'un feignit d'avoir sa femme malade. Se jetant à ses genoux, il parvint à le faire venir. Les foules des Tourangeaux étaient postées sur le chemin. On l'escorte sous bonne garde jusqu'à la ville comme un prisonnier. Chose extraordinaire, une foule incroyable de gens venus d'ailleurs s'était rassemblée pour lui apporter ses suffrages. Tous n'ont qu'un désir, un même sentiment. Martin est le plus digne de l'épiscopat. Heureuse l'Église qui aura un tel évêque. Certains, cependant, dont quelques évêques, s'opposaient à son élection. Ils le déclaraient indigne, homme méprisable, d'aspect minable. Mais le peuple, qui en jugeait plus sainement, tournant en ridicule la folie de ceux qui, en blâmant un homme si remarquable, ne faisaient que publier ses mérites éclatants. Ils durent s'incliner devant les intentions du peuple, inspirées par la volonté de Dieu. Quelle fut la conduite de Martin une fois promu à l'épiscopat? Avec une fermeté parfaite, Martin resta pareil à celui qu'il avait été. Même humilité en son cœur, même pauvreté en son vêtement. Il remplissait les fonctions épiscopales, plein d'autorité et de prestige, sans déserter pour autant sa profession et sa discipline de moine. Pendant quelque temps, il occupa une cellule attenante à l'Église, mais ne pouvant supporter d'être dérangé par ceux qui lui rendaient visite, il s'installa dans un ermitage hors de la ville. Il y occupait une cellule construite en planches, comme beaucoup de frères. Environ 80 disciples se formaient à l'exemple de leur bienheureux maître. Là, personne ne possédait rien en propre, tout était mis en commun. On ne sortait que rarement, sauf pour se réunir à la prière. Bien qu'ayant reçu une éducation toute différente, tous se pliaient volontairement à cette vie d'humilité et de mortification.
Plusieurs d'entre eux sont devenus ensuite évêques. Quelle Église, en effet, n'aurait pas désiré avoir un pasteur sorti du monastère de Martin ? Préparé pour vous depuis la création du monde. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire. Jésus parlait à ses disciples de sa venue. Quand le Fils de l'homme viendra dans sa gloire et tous les anges avec lui, alors il siégera sur son trône de gloire. Toutes les nations seront rassemblées devant lui. Il séparera les hommes les uns des autres, comme le berger sépare les brebis des chèvres. Il placera les brebis à sa droite et les chèvres à sa gauche. Alors le roi dira à ceux qui seront à sa droite: venez les bénis de mon Père, recevez en héritage le royaume préparé pour vous depuis la création du monde. Car j'avais faim et vous m'avez donné à manger, j'avais soif et vous m'avez donné à boire, j'étais un étranger et vous m'avez accueilli, j'étais nu et vous m'avez habillé, j'étais malade et vous m'avez visité, j'étais en prison et vous êtes venus jusqu'à moi. Alors les justes lui répondront: Seigneur, quand est-ce que nous t'avons vu? Tu avais donc faim et nous t'avons nourri, tu avais soif et nous t'avons donné à boire, tu étais un étranger et nous t'avons accueilli, tu étais nu et nous t'avons habillé, tu étais malade ou en prison. Quand sommes-nous venus jusqu'à toi? Et le roi leur répondra: Amen, je vous le dis, chaque fois que vous l'avez fait à l'un de ces petits qui sont mes frères, c'est à moi que vous l'avez fait. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre foi, ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchie de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés.
ténèbres, qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, en pitié de nous. Dieu saint, Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Toi qui jaillis du Père veillant dans notre nuit, révèle-toi nous, lumière inaccessible. Toi qui nous as promis de contempler ta face, renouvelle nos cœurs destinés à la vie. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Béni sois-tu, Père des miséricordes, Dieu de clémence et de toute consolation. Béni soit ton Fils Jésus et l'Esprit qu'il nous a donné, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Avec Saint Martin de Tours, pasteur selon ton cœur, Dieu notre Père, nous te bénissons. Sois sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu qui as été glorifié par la vie et la mort de l'évêque Saint Martin, renouvelle en nos cœurs les merveilles de ta grâce, si bien que ni la mort ni la vie ne puissent nous séparer de ton amour. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu pour les siècles des siècles.
Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce